Gooden Dach, ekj sie David Theus von TV Impacto Vertical. Ekj brinj nu de nieeste Norechten ut gaunz Bolivien. Daut latste groote Jeschrecht, daut nu en gaunz Bolivien rant, es daut groote Campamento Impacto Vertical. No de nieeste Informationen von de Zeitung El Deber saul dit eent von de jratste Campamentos sennen, waut et en gaunz Bolivien jemols jejäft haft. Om junt nu mol eenen noadren Enblekj to jäwen, sie ekj nu met eenen von miene Metoabeida, Tommy Arep, en Vebinjunk. Hee woat nu en vivo opp een Campamento met Willy Reimer räden, dee uk bie de Organisation doabie jewast es. Jo, David, ekj sie hia nu en vivo opp een Campamento Impacto Vertical un maun sitt, hia sent aul väl Väabereidungen jetroffen worden. Om ons mol een bät noadre Informationen to jäwen, waut dis Nomen Impacto Vertical eejentlich to bedieden haft, sie ekj hia vondoag met Willy Reimer toop. Hee es uk en eent bie de Plonungen doabie jewast. Ekj well die nu mol froagen, waut haft daut eejentlich oppjenomen, dis Nomen Impacto Vertical? Waut haft daut eejentlich to bedieden? Impacto Vertical haft eene groote Bediedunk fa ons, fa dis Campamento. Impacto Vertical es, vertical meent von Gott, Gott von bowen rauf, un Impacto haft met Enschlonen to doonen. Soo, wuarom wie dis Nomen haben, wie wellen daut Gott von bowen enschleit en onse Hoaten un moakt eene Verenderunk en ons Läwen derch disen Campamento. Jo, dankscheen, Willy. Aulsoo, wie seenen daut Gott daut Zentrum es von disem Campamento un daut hee hia dee sennen saul, waut de Verenderunk brinjt. Jo, hia es Tommy Arep, live opp een Campamento, David Theus. Dankscheen, Tommy Arep, fa dise Informationen. Om ons mol noch eenen deepren Enblekj to jäwen, waut daut aules opp sikj haft, en Eenselheiten soon Campamento to organisieren, hab ekj vondoag eenen gaunz besondren Gaust met mie hia em Studio. Eduard Giesbrecht, hee es eent von dee Persoonen, dee sikj aktiv doaraun bedeelicht haben, dise Eenselheiten to plonen. Hee es opp aule Meetings doabie jewast un woat ons nu met informieren, waut doa aules jerant es en dise Tiet. Gooden Owent, Eduard. Gooden Owent, David. Daut es een grootet Väarajcht, met die hia to sennen un hia em Studio von Impacto Vertical. Daut es eene groote Freid, daut ekj kaun hia sennen. Jo, Eduard, waut haft daut eejentlich, du best opp aule Meetings doabie jewast, waut haft daut eejentlich opp sikj, soon grootet Campamento to organisieren? Aul dee, waut wie en disen Campamento metjeplont haben, wie sent aula von veschiedenste Städen. Eenje sent von Chihuahua, de aundre sent von Buena Vista, von Centro Shalom, aundre von Villa Nueva un noch veschiedenste aundre Städen. Wie musten wiet foaren, om lange Meetings to haben un om doa to beräden. Jo, waut sent dan soo de Eenselheiten, waut opp dise Meetings berät worden sent? Na, wie musten ons beräden, waut daut Thema wudd sennen, wäa de Rädna wudd sennen, von wua de Rädna wudd sennen, wäa daut Äten moaken wudd un noch veschiedenste aundre mea, wäa de Stalls aunleiden wudd un soo wieda. Aulsoo, wie seenen, daut soon Campamento to plonen, daut haft met sea väl Eenselheiten to doonen. Waut sent eejentlich Probleme, opp dee maun sikj väabereiden mott, dee daut opp soone Campamentos noch mol jäwen kaun, dee maun eejentlich dit Joa väabieejen mott? Jo, daut jeft Trubbels opp Campamentos un wie wellen dise vesieekjen väatobieejen. Un wie woaren eenje Sachen opp Pantalla seenen, woo Biespels, waut fa Trubbels daut jejäft haft un woo wie dee veleicht uk väabieejen kjennen, waut wie dan wiesen. Jo. Dit passieet, wan een Poatje bloos auleen toop es un de aundre aufjenstich sent. Daut es bäta, wan maun soo väl aus mäajlich en eene Grupp toop es. Daut näakjste Problem sitt soo dit ut. Hast du schon einen hübschen Jungen gesehen? Ja, Regine. Hast du gar nicht gesehen, der Willi, der dort ging? Du darfst das gar nicht. Hey, horch mol. Horch mol. De Mejales, dee spälen doa soo, aula toop, jo? Un dee lieren fa junt. Jo? Un waut doo ekj hia? Bloos eene Tiet äwa Mensajes schriewen. Un bloos. Een aundret Problem, waut daut noch mol jejäft haft, es daut Jugentliche han wullt en Campamento. Un dit kaun groote Probleme jäwen fa dise Jugentliche. Well wie mol seenen, waut passieren kaun. Jo. Eene aundre wichtje Sach es, daut aule Jugentliche opp aule Programme doabie sent. Wie woaren mol seenen, wäajens waut daut wichtich es. Jo. Jo, dit es Tommy Arev von, jo, dit es Tommy Arev en línea, en vivo. I get such a thrill when you look in my eyes. My heart skips a beat, girl, I feel so alive. Please tell me, baby.